nsen, myihtoi gindawng zawn du pru, Wunpawng sha ni matu, Jinghpaw. Kai, dai ni gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe mungga, i Chyum mungga hpe, Chyum laika hpe Jinghpaw ga hku gale ya ai, anhte Jinghpaw laika hpe galaw ya ai, Sara Kaba Ola Hanson a lup wa de e, loi mi shachyen dan yu hku re. Ndai gaw Sara Kaba Ola Hanson hpe lup da ai, lup wa Oakland Cemetery rai nga ai. Ya, Sara Kaba yan ma ma, wora de, wora chyawm hpe, anau ndai rai nga ai. Ndai, anhte Sara Kaba Doctor Ola Hanson hte e ma ma, Yemen ni a lup wa rai sai. Anhte ndai shara gaw gaw, anhte ndai lup wa, sa ni law malawng sa du na, sumla ni law law, kayat la hpe mu lu ai. Ndai hpe, anhte grai wa galu galang n tsun dan na sai i, anhte yawng chye sai. Loi mi, dai ni, loi mi tsun dan yu gaw, ndai Sara Kaba mayu nta masha ni, ma ma, Yemen ni a nta masha ni nang gaw, law law hpe, lup da hpe mu lu ai, dai hpe kachyi shachyen ya mi hku re. Kai ndai Johnson nta masha ni rai nga ma i sha. Nang gaw shawng nnan, nang gaw father nga i, kawa, dai gaw Sara Kaba Ola Hanson a katsa rai nga, nang gaw P.G. Johnson nga na kap ai, ndai gaw Peter G. Johnson, ndai gaw Sara Kaba Ola Hanson a katsa rai sai. Ndai gaw mother nga kap ai, ndai gaw Carolina, wife of P.G. Johnson, ndai gaw Sara Kaba Ola Hanson a kani, ma ma Yemen ni a kanu rai sai. Ya ndai gaw C.O. Johnson, ndai gaw Carl Johnson, ndai gaw ma ma Yemen ni a kahpu ba re ai, ndai gaw shi kahpu ba. Ndai gaw Francis i, dai nga Francis J. Hewitt nga, ndai gaw, tora, kahpu ba kasha na lup wa re ai. Ga ya ndai maga de bai yu ga. Ndai gaw, nambat lahkawng gaw ma ma Yemen ni rai sai. Shi a npu na ndai Amy i ngu ai, shi gaw ndai Da Strom ngu ai ni kaw wa ai. Shi a madu wa gaw Reverend i Albert J. Da Strom ngu ai re ai. Ndai Amy hte Albert ndai hpunggup yan la hku na, kasha ndai gaw Marion i Fawcett ngu ai kasha langai lu ma ai. Ndai gaw ma ma Yemen ni a kanau i, nta masha ni sai. Ya kanau la sha gaw htawra de, Johnson htaw yang nga mung kap re, htawra de sa yu ra, dai gaw Harry kanau la sha na nta masha ni hpe lup da ma i. Kachyi mi Sara Kaba Ola Hanson na. Nan dai gaw block 1 bung mat sai i, block 9 rai mat sai. Mi na gaw block 8 kaw ni ai. Kai, ngai hte rau nang de sa yu ga. Ya ndai gaw anhte chye yu na matu nang gaw Johnson nga ndai mu ai, ngut jang wora de yang nga i ndai hte yu dat she dai de. Nang gaw ndai hpang de e, Harry J. Johnson ngu ndai gaw, ma ma Yemen ni a kahpu, Harry Johnson na lup re ai, ndai gaw madu jan, i Charlotte, nang gaw gaw Lottie nga sha ka da nga, shi na internet gaw gaw Charlotte M. Johnson nga i, ndai gaw madu jan, ndai gaw madu wa i Harry Johnson hte Lottie i Charlotte Johnson. Shan hkawng a kasha langai a lup muk nang gaw nga ai. Ndai gaw Harriet E. Johnson. Ndai gaw Harry yan la kasha re ai. Ya, ma ma Yemen ni a jahtum na kanau ngu na Esther a lup mung htaw de re ai, Esther lup htaw de re ai. Ndai gaw block 5 de du mat sai, ndai gaw block 5 de du mat sai. Anhte dai ni sha sa tam la majaw, i, anhte tsawmra mi tam kau ai. Kaja wa gaw, ani sha re ndai Sara Kaba Ola Hanson lup hte, Ndai maga de yu dat ga. Dai, ndai gaw Esther J. Ostenberg nga ndai gaw, mama Minnie a kanau hpungdim re ai, shi gaw William C. Ostenberg, i Ostenberg jan tai ai, i ndai gaw Ostenberg a masha ni a lam ndai gaw rai malu ai. Kai rang gaw ndai gaw Johnson nta masha ni hte ndai, i, Lama Ostenberg ni ngut nan ndai gaw sha kaba a mayu nta masha ni law law hpe mung ndai lup wa gaw ai, anhte law law hpe sa yu lu ai, shanhte a labau shang ai shara rai nga ai. Shawoi ngai mung grai du ga rai timung, ndai mahkra hpe n lu sagawn ai, ndai ni sa lu sagawn ai rai sai, ndai lam ni hpe internet kaw na tsawmra mi ahkrawk la nna bai lu tam ai ga rai sai. Dai ni anhte ninglen na labau shang ai nhtoi hta sa du ai, dai anhte hkau salang hpawng brang san, hte hkau hpawng na seng hkum ngut na, cameraman hku na grai hkrak hkra kayat ya ai, anhte salang Htaw She Dau Hkawng, ninglen na anhte marai mali ndai sha kaw sa du nna, sha kaba lam hte seng na, mama lam hte seng na, labau ni hpe e matsing sum hting da lu ga ai. Anhte sa du ai ni yawng mung ndai hpe e sa yu la ga, ngu nna yawng hpe shayan dat ai law, grai chyeju ga. Myihtoi gindawng zawn du pru, Wunpawng sha ni matu, Jinghpaw laika shalat lu, dai hpang Chyum laika, Jinghpaw laika hte Galile mungkan ntsa laika lu ai amyu tai wa.